uued tõesti sündinud lood saates saladused. Teismeline Kseeni armub vanamehesse, ent ei suuda teiste suhtumisega toime tulla. Tahad minuga kaasa tulla ikka? Tahan. Kas ta põgeneb armastatuga välismaale või jääb Eestisse korralikuks lapseks? Millist saladust peidab moodne kärgpere, kus elavad sinu, minu ja meie lapsed? Mitmes kooselu, uus abielu, pool õed, pool vennad, vennad õed, issi teemed. See on ju nii tore, kui inimesed suhtlevad oma vahel. Vaata saadet saladused juba järgmise esmaspäeva õhtul Kanal 2.